Hei, 16-17, gallwn bleidleisio yn yr Steddfod lleol, dydd Iau, 5 Fai, pan wyt ti'n cofrestru bleidleisio. Os wyt ti ddewis pleidleisio drwy post, bydd y papurau pleidleisio yn cael eu hanfon i dy gyfeiriad cartref. Darllen y cyfarwyddiadau'n ofalus, dychwel â nhw mewn pryd. Os wyt ti'n dewis pleidlais mewn gorsaf bleidleisio, bydd wedi cael llythyr yn dweud lle a phryd i bleidleisio. Maen nhw'n hawdd o dy hyd ac mae'n agor rhwng 7 yn y bore nes 10 y nos. Pan wyt ti'n cyrraedd, rhoi dy enw at y gyfeiriad, bydd yn rhoi papur pleidleisio ti gyda'r dewisiadau i bleidleisio drostdynt. Does dim angen i ti fynd ag unrhyw beth gyda thi. Neidio allan o'r gwely, gwisgo, cael tamaid i brecwast ac yna mynd i bleidleisio. Ein Cymru ni yw hon, ein dyfodol, ein pleidlais. Gwna wahaniaeth. Like we do it, like we do it, like we do it. 'Cause no one can do it like we do it, like we do it, like we do it.